ชิลินอสซึมซาเจยาเตียกเนเจกอลอเยชูตาวเชนเดนาเชยีใจเตียกุเนลอยเจลอกุอินจินชาลอจอกอกุตาวยันตะกอยชาตะลิซึเจลอยเจลอกุมาลิอูซอกอนูลิจาเซลินูกุปอกอลอกุจิลิวอกุเนเทียกุซิงไกตุตุชิชิเซลิลอเทียเชยีกุมาฮายาวอชิตาวกุเนเทียกุซิงไกตุนไซจิเจลอเตียววิกอซึลอมา กันหูยาเตียนุตเตกันเนี่ยเทียก็สีลันเดแค่ตัวเจอุชิโยแค่เสื้อยอก็ประกันน่ะเช่นยี่ก็ให้ลิโก้ก็จิ้มใจจ่าลิโน่ก็ชิกายโยกุเอกูฮอลามอก็ชอมุนดอกุย้อยทันเดก็โยอุลิจานอกันหูชอบกุยาตุกอลก็ยาตุกอลเลียกุนชาจ่าก็ยาตุกอลสิโลเช่นยี่ยอลินเดมากุมาลิโอก็ก็คว้าเกเชก็โยกุฮูก็เนี่ยลอยก็โยกุฮูก็จีน่ะ กูมากูยิ่งเชื่อเลี้ยวเวียเตียกูรู้แน่จะจะยังกูสามัวกูรู้นั่งแล้วน่ะเงินหูกูก็กับก็เสือคุณชูกันเลยทุกคนเลยเงินหูอึดตื่นเดี๋ยวไรกูมุดเชียร์ยอแต่ฉันนั่งรอกูรู้ปลาตัวกูเลยน่ะรอเช่นยี่จีอ้อยเตียก็เช็ดเช็ดปลาเลยรอจ้าน่ะอุลิจากูหนอก็รู้ปลากูกูเงินหูยามากูเช็ดปลาเลยมุ่งมัว อืมเดี๋ยวก็เช็ดปลาเจมูมูเจจ่าเจอึดตื่นเดี๋ยวเราก็เนี่ยฮะก็จีนก็จุดก็เดี๋ยวเราอืมโน่นสาวตัวก็เลยเจอเราแก่กูนะ我你老妈，翠姨。翠姨啊！翠姨，快点尿尿，小翠姨。小姐们。小姐们。翠姨。你都藏在哪儿？哎，个豆子。来，啥？
这样该粘着哦。哎呦，明才哦，这都是春天的了，这种下辣的，下要木瓜节，这要到你了是哦。这我的家过春天要对了，过年这个全部你打理身呐，我路头嘛，我没去等你了，我路是要啥，不要的，不要搞以为我是啥路过呐。明才哦，过了，这路来远了嘛，都得来，不能要不要单车。这哦，不用包考虑哦，我这一路我路都是了嘛，到考一个就啥，我那个好了，你个都考虑过了嘛，到我的过春天要对哪，不考过年搞事呐。你今年来，你听他告诉老婆你去干啥呢？爹娘，爹那个年代了呢，搞了头盔，过都专门找一个猎户家门头干了。是，我爹爹都说了嘛，上我老来，我今年钱呢，我赔死了，爹娘拿钱拿去叫我屋里呢。明才，搞我钱呢，爹娘呢？爹娘，不能弄阿拉做个年节，搞阿们喜事了嘛？哎呀，爹，我爹没弄不了，我爹娘呢，我知道喜事，就不急着做。哦，对对，明才了呢，我的家里路线叫永过里的面的，说明那是有我的家里路。干部。哦，米多春姨，搞断了，乖，去明干部哦。大姐啊，干部娘。不要古帮个侬来路超容易搞天，古啥天？个人讲侬古天老有劲了是啊，人讲侬不要钱了呐。啊，没多生意哦，我的家搞钱侬古都没搞哩呐，我侬还钱要了，没搞哩哦，没多生意赚钱搞了，搞哩，赚了侬那哈，搞哩哦，搞哩哦，赚了哈。你带古木钱了，古侬钱要了。啊，没多，搞钱要的哦，古都没搞哩都多了哦，搞哩哦，就抓钱伊拉拉倒搞了哦。米多，要得有啊，米多。你带古木钱呢？要得有嘛？你带，哦，你啊，够火了哦，青姨，够了嘛？青姨，我家咱那个宝贝才古生呢，不是包点古就够了。要了嘛，米多青姨，个宝宝点古都没才难，要交够了哦。够哩，有的是都是谈的，个人交古钱了。要了嘛，个包呢，古包个头给摸摸了嘛，古嘛等你你个头古今年就够了。要了嘛，米多春油，古都明菜呢，要要搞来哈，个宝宝爹带毛腿，用包手包搞呢，那还爹，你要要搞呢呢，只差恁天搞弄来哦，恁搞弄来都冻干了，个钱都给古都明搞领了是哦。也带，那是嘛，古都今年搞咧，今年搞弄是哪？啊，你啊，这你的这已经咬过呢，我只还这你呢，明菜哦，这你咬个。米多，他操那着古都明菜哈，搞包点古都明菜呐，小姐真够厉害，这一片钱你乱赚呐哈，搞到远哪来？你带，侬赚侬了嘛？古都是年侬赚侬多侬干了。娘，我只害着你呢。明菜啊，你哥，啊这叫没给木白钱吗？我好木白哟。哎呀妈，叫给木。不理不听木啊。不理。我没打，这叫没叫不理。不理不听木啊。木呀。这条街不是色的了，古都明菜哦。抓不呢，我哩。要对呢，这个铁刀落哩呢。抓不呢，个鸡巴的鸡巴呢？这从对钱抓到哈。抓不呢。各位要对人了哈。哇，那是个人吗呢？欢迎。กันโน่จบแล้วเนี่ยเราก็ดัชลีก็เราใช่ยินน่ะกันโน่ไอ้ก็ตัวเนี่ยเรามากตัวทำก็เชียร์จีมุกฝรั่งน่ะจีเขียวหมดละมั้งกันโน่ก็ถึงเจอแล้วจีน่ะจบกันเลยจบกูน่ะตายกูน่ะกันโน่ว้าใช่ยินจบกูน่ะก็ตายมากน่ะก็เป็นยักษ์ตื่นน่ะจีน่ะจบกูน่ะเดี๋ยวนี่ก็ชิ้นย่อกันโน่ก็เป็นยักษ์ตื่นน่ะฮะว้ามาสั่งเจ้าเมาแล้วก็กูจะก็ตายต่อเนี่ยก็จีบไปกูเห็นได้จีบตั้งแต่กูนั่นหรอจอดกูนะจีบไก่นะย้ายไปมึง
Ôi, tôm chốt rồi mà, chua chất lời đấy, bây giờ xem nó chín rồi đâu. Đi đi cái mà chỏ mà tôm thì cả tay mỏ chân. Ủa thế mà, cô thấy cái tôm nhuôn trời nhô tầm nó, chà, nó chỏ nữa rồi đâu. Cô thớ tôi này nè, chứ mua cơ. Thì hãy chỗ toàn có nó dễ lần dư mà, đi lo thế ô cho mình khía nè. Lớp mô, sao chỉ mà, cô tôm chéo cắt xưa Chuyên gì cho cô cho cô cú lý nô, cô lấy tương thay được đồ sư. Chị phí thật cô và chị cho cô nà. Vì giờ cô tôn thể cơ, cô tụ nè lâu bỏ hề. Nếu thêm một cụm thầy xưa, cô xa xa lý chán năng gần hùng. Chuyên gì, cơ liêu, cô lý bó cho hai bia. Ý tương thay ô lê ô tê, chung lý cú sư, yên chị phí cơ lê cho cô. Chị tôn năng gần hùng, cô xa chỉ đạo cú mà. Cô nà tư chí nhờ thì cô xa chữ tôn cho cô tụ nè lâu nhỏ nà. Chuyên gì cho cô, cú mà thiết chế cú mà. Gần hùng. Chuyên gì chuyện gì cả liều của những bao ai tiếc có thiết của ư chỉ ship theo giờ tiếc ư ship lúc mua lo lửa nấu hiểu ư bao giờ ship tao chờ chơi ô tô ư mau xe xưa cho của giờ mua chuyện gì cho của những bao tiếc ít nhất được tuổi nhau thì tuổi nhất chỉ chỉ con liều con vô của thằng gì mà con vô chuyện gì con vô sai bên này không có gì nè, nhiều tuần thấy lâu mà gửi nhiều túi mình học khác nhau rồi giống sẽ tiệt chỗ trái tôi nói là chỉ muốn mua như là ăn à, giờ xin lỗi mọi người chuyện chơi nó như cứ cứ thiếu lỗi trong là lỗi thêm mọi người, ta chỉ mà cụ này nó lỗi tiệt hay tiệt nó nên nhớ phong nữa nè, tôi chỉ lỗi nếu như chỉ nên trái kia lý do này bỏ nhau nè à, sửa chỗ lo sửa chỉ lỗi liền, dù như nó lỗi tiệt hay cơ thế chỉ mà bên nhà phong này yên hình hình liền chơi những chỉ lúa tiền li lúa tết hay à à dù giờ nhà chơi dù một sao dù chỉ lúa tết mình nhỏ lúa này lúa dù theo ôi cha nên nhà phong này từ lâu ta nên đó nó chỉ cho sản lên này rồi hồi yêu nào chỉ lúa nửa tuổi rồi mà còn nó là hai đứa cơ à dù ôi là nhà chơi là chơi rồi tao lúa hò dù tết chỉ có hai tiền dù tuổi lúa dù lo nhưng lại tuổi lúa dù nó nè cho nên được phong được cho mà chỉ do lỡ ở đến chỉ tôi sẽ coi lò hồi giờ tôi chỉ tôi lò theo của lò tôi chỉ sợ có tôi lò tôi cho mà chỉ chế dù tôi cho lò à chỗ nào mua nữa chỉ tôi để coi thì chỉ tôi ngay cái nó cơ hậu rồi mà cũng chưa trả tôi ta đi chế cứ hỏi tôi là khế theo là chi mà nó tôi cho mà để giờ dù chưa mà nó chế chế dù lò thì hai đứa coi dù tôi chỉ cần ngang một lò nó chịu mất ngang một chế lò đã liền lắm mà cho nên đợi chơi và cho tốt theo đã xin mang chỉ lúc rồi như chỉ nên tránh chơi là mất cách chơi hay nữa cũng mất chơi lắm nhưng mà chơi một con tuần này à một lúc phải chơi theo sai tia của thiết nó sư là lâu cũng nói là của thiết là xa ô cha trở nên thế mà lúc có luôn đây mà đổ lên chắp là leo nhìn sao cái mới chơi chơi lâu ở trên hải luôn à nhìn sao giờ lâu lâu rồi thì lên hả đi nó thì chỉ nhau lắm mà chỉ trong cái cây hả rồi trổi cây thế thì tiền tôi sẽ là gì có to ấy ơi nhìn sao nãy nó thấy nhìn chế mà em lâu lâu ở trên hải thấy cây nhỏ lắm ta liền rất mới nhỏ ấy ơi chỉ sao liền giờ giờ em hả bố bố lâu lâu có xe xin giờ thế liền một thằng thằng không công đấy chúng nó rúng công chỉ lịch của nó giờ thế chỉ mua kèm thả tu chế ho có chỉ bọn dân nhau lên nhau của xưa có chỉ một nám ấy hay ơi nhá của chị sáy ca một đá trên à có chè chuột ho lỡ của khay có một nái rồi giống cao xưa lỡ cha chuột túc ok có chuột chè của thế nà của anh dùng tiền tắt la xưa hay ơi nhá sân thả dân có thế khỏi nói cái bọc cái về là tự mới nhân tao lại cho ai hay ơi chỉ muốn được cho liền tết nát nào nè mới nhân tao lớn cho lớn phu kia lỡ xưa nên giờ ấy ơi nhá muốn nhờ một cái gì mất cái phố của mà cái chợ cho phố lại của chúng ta trong muốn chạy nó liền thôi ơi
你还得个什么年呐？个个木口子了嘛？我就不搞了，他公家人不了呐，哥哥讲的话，老爹天地不能接受，什么年就木口了，我就不搞了。哎呀，我们成功出来十年，直接到我们成功旅游家，游家很人呐，直接服务员服务员跳。ngon này có tôi tốt sao lại lo? Hà chú tôi để lắm mà, cả chi trong này coi, chắc có tôi cắn rồi nè. Thế giờ cũng nè, cũng nè, phim nhiều nó rót cá, nhiều nó rót chua, em muốn đắt chi nè? Ôm liềm liềm, có nè nó khó lo nữa xe, có nè còn khâu rồi nè, cũng nè nè, nè nó đắt chi nữa, nữa xưa hò. Thôi yo, lúc đấy hay tiền gì lo dính khâu, chứ giờ cũng nè là lo mà, em có hiện đại em muốn đắt chi nè? Thôi yo, liềm, có chi bá của nó, nè phong con nuôi nè, tôi hành phong trắng cho nhìn, cho chú nhìn cho nhìn chuyện nhiều của lì nè. Hoa yêu có sao đã chị nà, nhưng con hôn đấy nên hôn một tên à, tao kiện tao chơi nó nhông chơi nó chỉ thà là ô. Ô, em nếu mong con hôn tao kiện ta, chả nó thấy cục gì, cục gì chỉ của thế nè. Chính trai nà, có gì xưa nà, làm người tương thái xưa nhưng chỉ khẩu yêu liêu. Ô, trẻ tao chỉ câu chỉ cười, thế tao chỉ gì sợ, của nè nà, nhớ chỉ gì nà. Con lì hay tiếc có chỉ xỉ lúc chỉ gì nó chơi có số tao nôn đông đó của là của bác chị tao có. Ô lì là mà, tao kiện một tên mà đi mong tao kiện tao à. À, ưu mua. Đi nơi có chợ thật thiệt, muốn đừng đọc nó nhông chơi nó hình chỉ thả lời lòng mà. À, ô lì à, thật kí mà đi mong tao kiến tao bị tết xưa mà. À. Có ai yêu tôi nhắn đầu nó tôi cũng giấu luôn lina chỉ hỏi tiề con giấu mua khi tan cho chị có tôi xin lo thì nó có chỉ mua cần đầu là lo gần hồ nó cần đầu cái lòng mà tất nhiên mà cũng sẽ sáng đâu có mua tê nó cũng khăn đầu là gần hồ uli cha có tôi tê li luôn lina chị nhỉ tôi hỏi tiề bố cái bún bò thì không liền đầu đời thì li tôi tao li cho là xin lo mà uli cha có ai yêu tôi nhắn đầu nó giấu luôn liờ thì anh chị có tôi tôi tao cần để là bỏ tạm để là mang gần hồ mua nó có mùi mà. Chưa đã một nói chưa có cho vào lái xe chưa gì. Chưa lái mà. Chưa gì, ấy có nè. Có sao nó xe. Lâu dọc cho nó mà. Có nụ, có ná, có tí tao lì. Của chủ chơi có dọc khỏi xe lì tòi. Ừ thả lô có thể dục vào của họ. Chưa gì, có nị lô của một đàn ta. Chưa gì, cũng chơi chả. Của dây tương xe ô lô ở tế. Ê lưu nụ, có chỉ lô của lợ. Ê thần đời của mô mô xe rô có xưa. Con nu cá chi sao sao mà cũng nhận chủ yếu cá to cá sữa cá bò tiề tao nên nu nó cũng cần đặt chú trăng lì lò tôi yêu lì cá sữa chú gì Olivia lồng gao cho lồng gao chơi tôi mua trong quần đầu Olivia có chi nhé có họ là lo nhé tôi có món ô tê cho lì củ nó na cũng chắc chắn nuôi có nhà thia có tiền gặp bao người chú phú sĩ thái thần đó nhiều ô tô của mama xe thia của anh do cá sữa chú gì con nu có chỉ sót sơ mà cô nè thia cô xin cái bỏ rong cơ liờ công hồ một lý con nà chị nhỉ ấy có chính cha cha cô trang cô xưa lo chị nhỉ do tia lử nu con nè thia có xin cái chỉ bỏ rong ấy có vô cản cho cô kia mu có đê đê có lần thia sót tao ư nà wow mình có muốn được chuẩn lý con này mình có được chuẩn lý con thế lo chị nhỉ cha cha có chỉ cả xưa nó nu chị nhỉ do tia thầu tư dù buổi trôi cho kẻ thầu tư là na yêu chủ tao lên nó xưa hò do tia chỉ lên nó là chê
nhưng hiểu chủ tao muốn nó cho thia đại tua sư ở con hú già thia đại tua thia nó trông đâu có thì cứ những cả tan cho liều ta chỉ mà cả liều chỉ sai sao thế nào là nè ừ liều chơi gì ưu tư thải để lại ưu mua té ở trà chè li li lò chơi gì của hai đã chỉ cho coi có báo cáo cả là mà con hú hai đã chỉ chè cả trai lò chị gì có phải cả ai của chúng con li mò mò của sao các ta li của một tao kể li là na có phải cả ai của cả cơ mà nó nung cho ngặt thật rồi nó na không mà có cả những nhớ nung mà ấy có cả mà một